Idea as to how much I've spent on you? Just look what you're dressing. Your upkeep. Your fun, Luffy. And you cheat on me? Brain. Brain. Hello, Daddy. Let me call you back in 10 minutes. Donald mundikanikesa kuyankhula ndi bambo anga apa. How could you expect me to cheat on you? That's what you're More doing. so with a village girl. Ah. How could I do that? Koma abale Lufe wasintha. See? Hmm? Akuti Lufe wasintha. That means there is another Lufe amene akumufuna iyeyo. See? See? Lufe! Koma Lufe iwe. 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 Lufe iwe. Lufe! Alufeyo, Alufeyo, Lufe watayikagiwe Lufe. Alufeyo, Alufeyo, Lufe watayika Lufe. Lufe. Siyankazi wakwestele Lufe. Ukatenga blenda banzuni Lufe. Upunzira mowagiwe Lufe. Kumuti anthu onse kudandaula. Kaya uli bwanji mwendo? Munthu une sindili bwino ayi. Miyendo iyi itentha komanso ikubaya kwambiri kuchokera pasi pa kudzalekeza umu. Ndiponde kukanika. Oneka mene mukuyenderera. Kaya nkhani ya Lufe ija ndezili pati. Mwana amene uja awandipasa maganizo. Ipitire ndi ku university kuja mpaka na lero sanabwereko. Ndithutu. Lufe, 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 Lufe. Lufe, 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 Lufe. Lelo mambo ya tupa Lufe, Lufe. Mwele kokumoze Lufe, Lufe. Estela kudikila Lufe, Lufe. Sata ye kalidwe Lufe, Lufe. Kuja kwa telela Lufe, Lufe. Lufe, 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 Lufe. University wasintha khalidwe anasiya kuyendela chinansi kumanamiza nzake kwawo ndi mtauni anapeza chipesi blenda kuyiwala isiteni bwenzi lava mtima lake la kumudzi zodi ankapembela zodziwa ena. Kwani chiki yani yakumuzimuka neje ndimene ije kabonesera bo peje timapanga cost benefit analysis ukaluze chiki ya bo ngati Brenda kankazi kakwaya basi kankazi kakwaya sekena ngani kauthandiza yani Komanso samayenera kubwera pa campus pano, I say. Uninvited man. Ah. Let me tell you my policy on chicks. Ngati chiki ikubwesera mavuto itayi. Ngati chiki kaniza mwinthu itayi. I'll tell you a very good example. Ketuji mazo sinaje sanandipase kumwenda usiku limodzi. Oh. Tsiru imeji. Okay, ndiye vuto ndi chani lero? Vuto ndi chani? Yusuona pavuto mewopo. Chiki ndi chani ngati sikuonesa mwendo. Ndiye chani? Decoration. Koma ine I don't care. Smart and daula. Because what it means is she's given me a free visa so that I can be going out with other chicks. Yesu wakanisa. Pabese. Policy yako ndofuta apo uzimu. That's my policy on chicks. Umaziwa kuti ine ndi Brenda. We have never discussed sex. Bad news. Ena kakuja kazana. Iwe. Kazana kuja. Uyeza kunama ise. Kazana kuja. Ah, singateke. Mbamuziwe na Brenda. Ola anthura kumvera panja kukaza zuwa zizakondweretsa. By the way, talking about girls. Zoni. Ati tivaye kunyanja. Uyende. Ndamuza divine walola. Sarani. Zono ngoti. Ase. Mkazono ba. Inde mesa ndamene nene ba. Achia siko. Inde. Okay. Bora no anasaiziwe. Amuzoliwa pita kwao weekend. Fenaini banyanja. Sure. Tsono baba ndoti ine nditenge blender eh? You're losing focus. Ukatenga blender kandiliketwa iziwa. Yapheduka. Ukatenga blender ndinomana iziwa. Yapheduka. Okay. Maendeleo ndakana. Ine sinkhani. Maendeleo sinkhani. I'll talk to Mato. What do you try to do? Kama Mato I'll introduce you to him. The minimum business in town him. He doesn't mind kubweka galimoto munthu. Provided ngompasa kankazi kapa kampasa noria. Okay. Ah, then nazo. Chizonde chichese. Achihoda se. Tinazona kale zimenezo. Focus ichi. Tinajiona kale. Chiwenye nchofunga ma status man. Ozati no money. Mwinitera lini ndi cotton. Unamona zona vale lot. Sapato yoterera. Ilingani ngani ngani. Trouser loterera lilingani ngani ngani ngani. You just have to play the cards right because no man yoda iziwe. Amudula wina mutu. Ndiona ngero wako. Wa watu hawa. Get in, get in. Wanthu amulungu wawa. Sorry, gentlemen. Our coming may have disturbed your conversation as roommates. No. No, it doesn't. It doesn't. No problem. You can get it. Sorry. We just wanted to have a little chat with you. That is, if you have time. Exactly. Yeah. Good. Anyway, Luffy, as SCOM, having noticed kuti kuyambira last semester, sukumabwera atu kuma morning devotions. Ndeta DI, taganiza zoti tikuyendere. Brother Luffy, what is it? Brother Luffy, say something. Greetings to you, ladies and gentlemen. Greetings, Professor. Thank you. As a department, we entered into a partnership with our sister department at Michigan State University, USA. That is why you see some of their lecturers and their professors coming to this university to teach you as visiting lecturers. Through the same arrangement, we are going to send 2 students from this class to the United States of America. Should they do very well, they will be enrolled in a master's program soon after their first degree. And then a PhD program soon after their master's degrees. Who knows? They might find themselves jobs there. These people are supposed to leave within the next 2 months. Which means that they will not be with us at the end of this semester. Based on academic performance, the 2 people who are going to the United States are 2 of them. Yes. Kate Sitima and Alfeo Gonwa. This is why we always encourage you to work hard. Thank you. I'll see you in the next class. Oh, by the way, Kate and Alfeo, you must Go to the Vice Chancellor's office immediately to begin processing your trouble. Yeah. Ndiye mwandipangira organize kachiwala. Ka first year. Kabwino, kayaro, Eve, zinayi, kapo. Kalipati. Hello? Hey, iwe, uli basi? Ah, tukumana ta malula tukunoto. Eh? Okay. All right. Okay, no debate. Okay, fine. Sparrow, iwe ndi mafia. Style ndi mene wewe. Koma titsaka ma flag. Titsani. Welcome to Nzuzi Invest. Thank you. Eve. Yes. Ndi matola. Kwa timango mutitola. Izathu mmozi mwa anthu abwino ambiri mzuzu muno. Mwino wakathola lodge. Unamva za thola lodge? Yeah, Luis. Mwino wake. Sure anthu. Just hello? Aninda? Okay. All right, fine. Ndi tubwera. Ndubwera pampano. Okay, ndubwera. All right. Tola. Sorry. There is an emergency. I think I'll join and then I get later. Is it a big deal kuti mwina tipite tonse? I know. I'll handle it. Sure. If we are light, pompa no pano. Okay. Sure. Yeah. Kamena, I think I'm going to be the Jenny. I can't think. I'm going to be the Jenny. LG. We're coming shortly. Yeah. Sure. Yeah. Man, all right. Thanks, eh? Hey, uli basi? The post office? Okay. All right, tubwe pompo, pompa. Sure. You said your name is Eve? Yes. Where do you come from? Mzuzu University. I know you are a Nzoni student, but where do you come from? Your home? Oh, okay. Area 30, Lilongwe. Police headquarters? Area 38? Yes. Ah, what a coincidence. MC yanga nakhoza 30 points. Koma ndikuchita bwino. Naye zikuoneka. Long live Mzuzu Invest. Alufeyo, alufeyo, lufe wataikagiwe lufe. Alufeyo, alufeyo, lufe wataika lufe. Lufe siyankazi wa kwestele lufe. Ukatenga plenda banzuni lufe. Upunzira mowagiwe lufe. Kumuti antu onse kudandaula chungopita Mzuzu wasintakalidwe anasiya kuyendela jinansi kumanamiza nzake kwawo ndi mtauni apeza chikosi blenda kuyiwala isike bensi lava mtima lake la kumudzi zodi ankapembela zotiwaena tauni ya muja alufeyo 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 lufe wataikagiwe lufe alufeyo alufeyo lufe wataikagiwe lufe siyankazi. Esther. Ukatenga plenda panzuni kuphunzira mowakiwe. Alufeyo ufera zaweni. Zone! Zone! Yeah, yeah, hey! Hey, mafana, sika na masando wewe. Wasananga bana abachaka banamuonesha. Hadi umeona? Awa. Maria. Bajana ile sozoro simamba yudonga. Zone! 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 Fala teu, baka bwana. Zone! Zone! Ah, zone, what is zone? Zone! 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 Hey. Zone! Shiki timase jet. Ayo tie wa ablaka sonai. Ablaka gogo aka kalio kwa. Zone. Ablaka gogo aka zone. Zone. Wa mamazi. Mfazisi yado. Ase sana minutes. Hey. Zimbatha. Zimbatha. Esther, auzi bamba Lufe zija umati za Lufe. Abaye niyo Alufe anasintha. Chilichonse tu mavalidwe, mayankhulidwe, chilichonse adasintha. Akumavaa mabuluku akuluakulu. Ku university kusa Alufe yonso. Atika GL ka. GL. Ku sukulu kusa Alufe yonso. Ndakumaenda ndikasikana kenaka koneka kachimasomaso. Adandikana ine ntapitako akuti sakundiziwa. Makosa ndipasa mwayo kuti ndipereke kata jamuna ndipasa. Chivichi mwana wane Rufe, chivichi ichi. Banaye mawi na Rufe. Lufe, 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 bambo akulila Lufe, Lufe, mwana waneni vichi Lufe, Lufe. Lufe, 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 Lufe. Lufe, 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 estele akulila Lufe, Lufe, kunja ulima tenda Lufe, Lufe, safe muli mwana Lufe, Lufe. Lufe, yo? Ah. Lufe, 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 Lufe. Assistant. Kanga ndiruwa mwilira kumuntu. Iwe samanene zimenezo. Tatiye takwera kuti sipita. Tiyene kuchipatala. Tatiye kuchipatala fast. Ase. Alufe wapotoka kamba kasipalo yamwesaganiza sogolo muntu alibe. Alufe obunyadila ndapira kankasi kandeka kunosala watapenda maenda ndamatola chimuntu jokwatila komajijama. Apolisi, okay. Mwasura bwanji bwana. Taswera masura bwanji. Zikomo zikomo. Wakuti umenewo? Konzozo tuchoka pamadzi. Okay. Ndithu ndithu. Mwaswera bwanji mayi? Kugona tulo tulimeneti kapena kublaka. Simukuchoka konjoya inu? Ayi, kublaka amene ablaka Malawi jina amene. Okay. Nde takozani khosilo tu angazichole pano. Iwe takonze khosi. Naso ndana kozivonya. Takonze. Okay. Mwenda bwino. Zombesaji soni siyangazi ndiwana kunyumba kuvutika. Ase muntu wazimandi ase timagidwa nazo tisi pane papa ndioti basi trip ine yakuyusaija yakanikaso. Tadika kaye silingamangidwe in the first place, silingamangidwe for yoti have a plan kuyusa upita sinampe munthu sinapendife, right? Munthu wafa komano nkhani ndi pa campus tikafika bwanji. That's what we need to be looking at. Tikafika naye bwanji pa campus tikamusiya pati, right? Cause ndipo pamene pakha nkhani matani naye mkazi wa mwini wake moreover anthu oti tili ndi machiki kale pamene pacha. That's what we need to be looking at. That's the bigger picture. Because that's so good none of our discipline here. Ndioti pane baja basi mira soti chosa school. Neto basi ulendo waino wakuyusaja wakanikaso apapo. Man. I have a plan. Let me just kuyusa upita. Right? School by nchose. Alright? All we need to do now is to play our cards right. Hey Joseph on call. There's no sign of life here. She was brought too late. Where are the guardians? I think they're right behind us. Can one of you go and call them? They must be in the corridors or at the car park. And why did they say the problem was with the patient? They just said to me, ma pumad, atabwe ndi sister wao, akuma mubanika, ndo wasima, nde inhero wamutira. I can't see them and the car is not there. Okay. Then the two of you prepare the body. I have to go and call the authorities, tell them what has happened. Njema bashikila zinanga, sinanga sana ndengeni, hizi ndengani. Nkhoba indiwidziwa. Ambozotenga my life green book. Mase angola kwiko khala yonchi. Iyo jayo. Ntchito pa bedi. Bedwork. Dama maliziwa mwananchi. Ah. Ase, tiwagona naye. Ndakuona zimiyendo zake zimene zija. Ololiwe. Uliona kapanga bwanji. Komano kondomu ndiye unatenga. Iwe. Ndipeza soba ndi kondomu ndakuza kuti suli ndimapitira zimene zozo. Ine ndimapitira kangomufotokozera kuti mawa tikupita ku nyanja kuja. Trip ili on. Iyeyo ndikumira ngapezera kucho size. Kondomu ndipeza ndi kondomu bwanji. Alright? Head on basi. So she was taking care of it? Yes, she was. And you also think she was a Mzuzu University student? I know she was. I can even go her name. Gama Mutizuoni, Gandazuona, something like that. Okay, then in that case, I have also to call the Mzuzu University authorities to come and identify the body. Yeah. Yeah. Koma ise. Ndikaganiza zimene zachitika lero lonse. Si ayi ndini mantha kwambiri. Zimene zitayeni zachitika basi. That's what is called necessary evil. Komabe unaiwerenga tu kabusiya kuchipatala ichi. Nangati nangapanga bwanji. Wesi kumenda naye ala papa. Mabwana kuno kala papa. Mena alili mucha. Kanja pata isewera bwino. Sadandaule. But the good thing njoti akayikidwa. Mwadongosolo kuno bwino njoti nkhani jadani yagwiririka. Akamamugwiririka nkhani so yagwiririka. Koma notholayo ndi alipo. Chifukwa zitseko mawindo zikuoneka zotseka. Sound ndamva kwako. Akumugwira benchira mwana uchi. Zione mwandia. Zione. Ndijani kwanza. What they Huh? Zione mwandia. Sorry, no man. Easy. Sorry. Ndimankonda kwambiri mkazi uja. Mukumvesesa? Ndimankonda ineyo. Ndapanga zisankho zambiri limodzi. Ndikazi amene uja. Ziuni. Basi no mani, sidandaula kwambiri. Uye mtima. Basi cheya. Sinthankulu. Simachitika. Chifuno cha Ambuye Yesu. Zona si. Zona. Kuti kuti chinafuna ndi chani kwenikweni? Chinafuna ndi chani? Chinafuna ndi chani? 14 Friday ndakumana naye ali bobo. Ndalankhula naye ineyo Zione, ndacheza naye. Sanadandaule chilichonse Zione. Friday. Khala ngati atinapita kukacheza kwanzake pena pake. Basi ali konko asima kumpanikiza. Afika chipatala too late. Nthawi zonse akamachoka amanditsanzika ineyo. Koma dzulo sananditsanzike. In fact, anambadzana kunipanga avoid. Kaifika chani kaya sindikumvetsa. Ndota makukonda. Kungodeka. Yeah, namva kuti munthu akamayona imfa amapanga avoid anthu amene amakonda ngati akuzoti akufa. Zona. Fa kudziwa? Kula amayi anga ineyo. Nthawi amamwalira. Muwadi tiwosiyana analoza kuti titukemo. Oh, mayi ake amankonda. Yes, come in. Yes. Welcome. Thank you. Please sit. Welcome. Congratulations for being successful candidates. All arrangements for your program have been made, and you're expected to leave for the United States on Saturday, this coming Saturday. With me, I have documentation that you still have to complete as part of, the compliance with the exchange program. There is in this package an acceptance form that you are supposed to complete, that you are accepting to be on this program, and attached to the acceptance form is a medical form that a medical practitioner is supposed to complete. The university has made arrangements on your behalf with the medical practitioner at the Central Hospital. We have arranged transport for you to have this process, done. Here is yours, Lufeo. That's Lufeo Gombe, I guess. And then Kate Sitima. You will be escorted by a driver who is waiting for you outside. And on top of this, I think if you would like to have, some people to escort you, these are happy moments. If you'd like to have your parents' relations escort you to the airport next Saturday, we will be able to make arrangements. You just touch base with us, and then we can make arrangements to pick those people from wherever they are to see you off at the airport. We hope that you'll be exemplary and you represent the university in a good way so that this exchange program continues, that it doesn't just start and end with you, it also continues to others. Once again, congratulations, and keep well as you go on this, nice program that we have with our partners in the US. Wish you well and all the best, and be exemplary as I've always, asked you to be as students. Thank you. Hey. Let's see, what is it? What is it? Wow. What is You going to the hospital? Yeah. Medical report, medical form, okay. Yeah. You're going to the US, is my going to the US too. Yeah. Same thing, Yeah. all right? Okay, can you come? Just a second, just. Okay, okay. Anandimbira phone wa polisi wake mandifunso kuti ati ndizo yani pa zone. Man. Ndiwe unankha kuti yani se. Ndendangozo kuti in fact amafunsa kuti when was the last time tinakumana. Ndendauzo kuti Friday. Akuzo kuimbira because I don't know kuti andimbire fa yani. I'm just trying to think ahead just in case kuti they ask you to. Kuti when was the last time you saw, or when was the last time you made Zione? No. It better be Friday. Bas. Can I get a minute? Okay. Was it Friday? Eh. That's just the issue. So you can't even want to say, you're not. Aye, sizopasa mantha. Ndawerenga neyo. Ndanoti alibe information. Ndiye uija ya polisi. Unsuka za polisi nyumwisa basi. Angofuna kuti nyumwisa. Ndaona ine ndawerenga. Ndanoti alibe information. Ole mozi. So what is crucial is if they ask you, it's Friday. Ah, Lufe, alizibira usheda. All right, Friday? Yeah. Please. Friday. Okay. Please, come in, both of you. Please, take a seat. Well, I have done a number of tests, and so far there seems to be no problem. But I want you to understand that the form that you have brought also requires us to do an HIV test. Are you aware of that? Yes. And going through the form, it is abundantly clear that you can only be accepted as medically fit for the scholarship if you are HIV negative. Which means, should any of you be found HIV positive, it will also mean that you will lose the scholarship. Are you aware of that? Yes. Yes. And that's why I say you need to be psychologically prepared. Are you? Because as a hospital, we are supposed to conduct some pre-testing counseling. But doctor, we also have quite a number of things to do from here. Okay, we are prepared for any result. Have you ever gone for any testing before? Yes. Okay then, let's proceed to the lab next building. Okay. Koma uyu ichi chitipatsa busy bwanji. Chi suspect cha yani cha kumwanza. Oh ichi chimapoti lero chikumulanje. Kumulanje. Kumwanza. Mwanza kupita kumwanza kuti aitwa kuchitika. Mankhwala. Amwene okubenawa ndovuta. Ine amwene zaka 16 zene kuntchito muno mu police. Sinami ndokumana ndi wokubanga ati amene. Chinso ndo wakale bwana. Kodi by the way, agent. Kesi yako nzoni ntsika na suspect uje mwamembe. Yeah, of course, dzoni mamesera kumimira phone komano imangoitana ndimalelolo sina mimbi. I think let's do that pano. Yeah, I think khani kesi tipangabe. Yako nzoni cha is very crucial. Yeah. Titane nayo chakumama kuno kuti tuone sikabana. Just call him, I think it. Yeah. However I say, anzathu nzeru zomwezi akuvaya nazo yusu. Ndemene ndikunziwira LG mo. He will proceed to masters and PhD without problems. Akabaza bula umene koko. Ai madodo loto. Madokotala. Yeah. And in many namvera, right? Mm-hmm. I don't know whether it's true. Why? Ari munthu kamapanga PhD muja. Adamathokulola. Kupita ke kumuzi. Katenga spouse. Oh. Yeah, ngisima khaitati. Mwachidule. Akamaliza masters. Ndikumuitanisa. Kuti ndimukwatire. Waiona? Hey, bad. Ndoti akunditenga kupita yusa. Ndoti yakupanga school. Mouting akeyo ineyo no outing Friday. Show ya opera. Inake. Saturday. Ma stand up comedy. Martin Rollins acho. Mapita. Ba demukoda kutali. Yes, focus. That's fair. Dawood. Zapopo. Oh. Kamene kasondika ndani. Sipalo chimasomaso mwana iwe. Ndikayalo kinangange. Inde kayalo uko kakudziwa bwanji iwe. Kachita kuitana munyadira kali shapo sipalo. Prayer keti tu. Hai. Iwe akaka. Akujanda nzathu nake, amechante nake town. Matola. Matola? Matola amene iso ndiye uti. Iwe matola sokunziwa? Uti. Ndosasowa pa campus pano. Oh. Mwini wangu wa Tola Lodge. Inake athupi yonchi. Monda kuendera seri inake ya silver. Oh. Kone yake. Hello. Spindro Alon. Sparrow. Timangoti Sparrow, eh. Ndineyo bwana. Ine ndine detective sub inspector Chisi from Msusu police station. We met earlier on, Mr. Alon. Yeah, but can we meet again tomorrow? Ah, mani ni ma class from 6:45 a.m. non-stop mpaka 7:45 p.m. Ndibe space. Iwe, even ndani wako. Even ndinzanga, why? Don't lie to me. I know you are sleeping with her. Then why asking if you already know? I didn't know you're such a cheat. You are too stupid to realize that I'm not as cheap as you think. I sleep with you, I give you money. I sleep with her, I give her money. What's the difference between the two of you? You are such a dog. Don't you dare talk to me again. You are a she dog. Why did you allow to sleep with a madman in the first place? So, on what day are you free? I think network ikuvuta that. Hello? Lankulani ndikumvani ndithu. Mukumveka bwino bwino. Amene, battery langa solid team antenna iliyonse. Right. Hello. Bwanji. Hello. Bwanji. Wadulatu nyama nocha. Iwe Ruth, are you not afraid kuti zotsatira zikhala zotani? Iwe, why should I? Dikira ndikulu uno lero keti. Kodi umadziwa kuti ine sinakunenepo ni kazi? Oh. Olodi Brenda uja you've never had sex. Ah, iwe, amadziwaso. Ife ndinaye. Basi balophi basi nake. Niko iwe ngapanga. Ah. Iweyo bwana. Ine ndisanave, ndimantha ndinatove pang'ono. Umadziwa ti makisi jasunganeneredwe. Timadzatayo lonse munali mmakatsi nkamwe, kavala sinkudutsa ne ndiwopabe. Kid, you've been kissing a lot of guys? Ayi, solufe. Form 1 nakisana ndi mmodzi kana mahomo kanga kenakake. Form 3 so mmodzi kwa amene anali boyfriend wanga. Form 4 so mmodzi koma anali aphunzitsi anga. Nakisana ndi aphunzitsi anga tochoka trip. Iwe, yeah, kid, ndina weso. Mafana zako libombo? Ndina weso. Ah, Lufe, it was just crazy. You know, unali usiku mulole tochoka trip, fancy naoneso. And then sometimes ndimatha kukisana ndi Sparrow, not so often. Komabe, sindinganeneretu, ndopabe. What about sex? I've never had sex in my life. Nde palibe vuto kwenikweni. Komabe, kid. Kid. Pawakisi bwana. Bwanji? Ah, nde waiwala mmodzi. Ndani Lufe? Ayiwe, ndi LG kuyusa. Lufe choka apa. Uza serious. Hi, Kate. Hello. And Luffy. Hi. You can come in one at a time. Okay. Yes. Ndi uyamba kapena ndiyambe? Ndikira ndiyambe. What are your fears? Doctor, I feel losing this golden opportunity because of HIV and AIDS. Fear no more, for your results came out very negative. And here is your clean medical certificate. Bon voyage to the United States of America. Kodi simumatero anzathu ku Nzuni samakuphunzitsani French pamene pacha? Eh, iliko koma silimatenga. Oh, thanks, Doc. I feel like screaming out loud. No. Don't scream. Remember, this is a hospital. You are going to scream at the campus. Do not allow you to scream, for you might end up finishing a critically ill patient. Thank you very much. Thank you. It's your turn. I'm done. Welcome back, Luffy. Thanks. So, tell me, what do you think are your biggest fears? My biggest fear is where I fail exams in the US and be weeded. Before that, what is your biggest fear now? I have no other fear. You didn't think about what would happen if you were found HIV positive? Possibly lose your scholarship? No, I didn't think about it because I don't think I have it. Okay, fine. The results are out. You are HIV positive, and therefore we cannot certify your fitness according to the requirements of the scholarship. Here are your results. You're not drunk, but sit down. Sit. Oh. No. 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 What's going on? You need to rest. Go rest. Take off your shoes. All right. Okay. Okay. I'm outside. Okay. Brenda. Do you love me? Of course I do, and you know that. I want sex. What? You aren't serious, Luffy. Okay. Oh, okay. Please. Oh, please. No. No. Okay. Okay. Let's do it. All right. But oh, for this means let's do it. I know you love me. Yeah, I know. Blender. Brenda. What about Brenda? Please talk to me. Katoto. Katoto. Katoto.